Ҫуркунне кайӑксем кӑнтӑртан вӗҫсе килнӗ чухнехи тапхӑрта кайӑк грипӗ сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк. Паянхи кун тӗлне пирӗн ҫӗршывра ҫак амака тупса палӑртман пулин те ҫав-ҫавах сыхӑ пулмалла. 2018-мӗш ҫулта кайӑк грипӗ Чӑваш Ене самай сӑтӑр кӳчӗ. Патӑрьел, Йӗпреҫ, Куславкка, Комсомольски, Ҫӗрпӳ пӗтӗмпе усал чире республикӑри 8 районта тупса палӑртнӑччӗ. Иртнӗ ҫул 664 000 ытла кайӑка вакцинаци тунӑ. Вирус алхаснин сӑлтавӗсенчен пӗри кайӑк-кӗшӗк ӗрчетекен предприятисенче сыхлӑх ветеринари санитари йӗркине пӑхӑнманни. Ҫавӑн пекех специалистсем чӑх-чӗпе ятарлӑ вырӑнсенче ҫеҫ туянмаллине аса илтереҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк килсе ҫуркунне сутакансем нумай. Ҫынсен ытларах пурин те ҫак ветеринарлӑ сопроводительный документсем те пӗр ҫавсене ыйтмалла. Кайӑк-кӗшӗк сутакансенчен ӑҫтан кайӑк илсе килнине сутмалла. Унсӑр пуҫне кашни районта, кашни хулара площадкӑсем йӗркеленӗ пӗр. Кайӑксен чирӗсене вӑхӑтра тупса палӑртас тата вӗсене сарӑлма парас мар тесе кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта ҫеҫ 1300 ытла проба илнӗ. Чир-чӗр тупса палӑртман. Тепӗр хӑрушлӑх сыснасен Африка мурӗпе ҫыхӑннӑ. Раҫҫейре пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗ тӗлне килти сыснасем ҫак чире ҫаклатнӑ 5, хирти сыснисем Африка мурӗпе чирленӗ 24 тӗслӗх шута илнӗ. 2016-мӗш ҫулта пирӗн тӑрӑхра та ҫак чир алхаснӑччӗ. Хальлӗхе республикӑра кунашкал тӗслӗхсем ҫук. Ҫав-ҫавах юнашар регионсенчен ҫак мур лекме пултарать, ҫавӑнпа пурин те, уйрӑмах хуҫалӑхсен те, пысӑк комплекссен те сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.